Talofa lava mai lau Samoa Entertainment TV mai Apia, ae o tatou atumua o lenei aso, usi mai o le faafofoga. Ua faamaonia mai e le Pulega o le NPF, o lo o tumau pea faiga faavae mo nonogatupe laiti a le NPF e le i suia. Sa i ai le fuafuaga a le Pulega Faatonu o le NPF po o le Board e faalauiloa se suiga mo le manuia o faisaofaga. Pei lea o le tilotilo i tagata e le o lava a latou repayment, aua e uma ane lona taimi faigaluega ua litaea ua le tusa ai ma se tupe o totoe o lana NPF. Talu le totogi o tupe faasili po o interest e tipi mo le NPF, faatasi ai ma le 2 i le 3 aitalafu po o loan eseese a le tagata faisaofaga e toatasi. Ma o le tele foi lena o tupe tului po o interest e tipi ese le NPF mo latou, i luga o le isi tipi ma luga o le isi tipi po o le interest. Mai le tatou paaga i totonu o le Pulega o le NPF e toeitiiti lava $400 miliona tala pe afai e offset interest na a le NPF, o le a matua aafia ai lava galuega faatino a le National Provident Fund po o le NPF. Taimi nei le NPF e tusa ma le 14,000 le aofa'i o le aufaisaofaga e le o kavā latou interest po o tupe tului ia e tipi ese mo le pulega a le NPF. O suiga lea ua fuafua le pulega o le NPF e tilotilo i ai, e fesoasoani ai lea i le aufaisaofaga ia litaea ane mulimuli e i ai se tupe mo ia. Talu o le tulaga o i ai nei pei o se faataitaiga na tuuina mai i totonu o le pulega, a faapea o lo o e aitalafu pe loan 20,000 mai le NPF, ae 2,200 le interest i le tausaga. Afai o le repayment e $60 i le masina e te totogia, faatele lea i le 12 masina ua 720, e le kava ai le 2,200 o lau interest i le tausaga i le 720 lena. Ae a toese mai le 720 lena mai le 2,200, e totoe ai pea ma le 1,500 le interest e le i totogia. E oo atu i le isi tausaga, ua faaopoopo foi le isi interest i luga, ma le isi tausaga e tupu lava le interest na po o le tului ma le NPF e le o totogia, ae le o minoi lava lau principal. O le suiga lea o lo o fuafua le board a le NPF e pei ona taua mai totonu, e fesoasoani ai i le silia i le 14,000 tagata faisaofaga o aafia ai i le totogi o le isi interest i luga o le isi interest ma le tailua i le tolu loans a le tagata faisaofaga e tasi. O ane ina litaea, e laki ae oo i se 10% o le saofaga e maua, auā o le a tipi uma i interest faaputuputu e maua e le NPF. Ua fetaui le toe taofia mai o suiga a le NPF faatatau i ana nonogatupe laiti ma le taimi o le tupe faasoasoa a le tausaga a le Malo, lea e faalauiloa ai lana fonotaga i le vaiaso nei. I nisi o tala na manuia le sailiga leoleo lea na fai ai Motootua i le Aso Toonai na tea nei, le aso 27 o Me. O le osofaiga na maua mai ai oloa, maua ai aisa o tupe o paipa e ula ai le aisa, pulufana, o masini faaonaponei e aofia ai ma telefoni. Ua taofia e leoleo le alii 46 tausaga le matua ua molia i le umia o fualaau faasaina. O le aso 12 o le masina fou o Iuni e valaau ai le Faamasinoga e tali i moliaga ma iloa ai le aso e toe valaau ai. E tele se aoga o lenei galuega a leoleo e pei ona taua le faamatalaga aloaia mai le Matagaluega e avea o se lapataiga mo isi tagata taitoatasi o lo o faatau ma faaaoga fualaau faasa. Ae faaauau lava le galuega a leoleo o faia nei e tafi ese ma faamuta faatauga fualaau faasaina lea o lo o faia nei i Samoa. Faamanatu mai foi e le Ofisa o Leoleo i le atunuu lautele, soligatulafono e sootaga i fualaau faasa, o se solitulafono e ogaoga tele, e aofia ai ma aafiaga i le soifua maloloina ma ua fautuaina foi i latou e i ai faamatalaga e fesoasoani i le faamuta ma le faatauga o fualaau faasaina o faia nei, pe masalomia foi ia avane i le Ofisa o Leoleo. Ae ua faafetaia foi e leoleo le atunuu lautele o lo o fesoasoani i le avanea lea o faamatalaga, ua afua ai le osofaiga lea na alu i Motootua. O le galuega fai faatasi mo le saogalemu o le atunuu. Ma vaaia foi le tu laueleele ai o vaalele e lua a le Samoa Airways ma le Talofa Air. Peitai, e le o mafai ona faaaoga mo ni faigamalaga faapisinisi talu e i ai vaega o le malae e ao ona faamaea lelei mo le saogalemu o vaalele. O se faitauga lena po o ni saunoaga mai ave vaalele o ia vaalele ananafi. Ae o se vaega lea o le talaaga o le malae mai le Minisita o Galuega ma Uafu ma Malae Vaalele, le Afioga Olo Afoa Fiti Vaai. O sina tala otooto o lenei atinae po o lenei malae vaalele i Fagalii. O le malae vaalele lenei i Fagalii. Na muaʻi fausiaina i le tausaga e 1969, ma o le faigamalaga muamua na amata ia Aperila 1970, ae toe tapunia ia Ianuari i le tausaga 2005. Tusa lea ma le 35 tausaga talu ona fausia lenei malae vaalele. Peitai, na toe tatalaina lenei malae vaalele ia Iulai 2009. Ona o le tofa foi sa ae ma le silasila mamao foi i le Afioga i le Alii Minisita i lena vaitau, po o le tamalii foi o lenei afioaga, le Afioga ia Tuisuga Sofara Aveau, ina ia faatamaoaigaina lenei afioaga aemaise o Samoa atoa. Peitai ane, na toe tapunia foi lenei lava malae vaalele ia Tesema 2019, tusa ma le 4 tausaga talu ai. Ona aluai aluai lea o fefaasoaaiga o le tofa ma le faautautaga ma mafaufauga a Taitai o le tatou Malo, ona toe ae ai foi lea o se manatu i le Faigamalo lenei, o le a toe tatalaina lenei atinae taua mo le manuia o le atunuu aemaise le tatou afioaga nei. I lenei vaega muamua o le tatou galuega mo le toe faaaogaina o Fagalii, ou te tuuina atu ai le faamaoniga i le ausiaina o Tulafono ma tapulaa mo malae vaalele savili faava-o-Malo, e mautinoa ai le saogalemu ma le malupuipuia lelei o femalagaaiga vaalele i lenei lava malae vaalele. O le vaega lona lua o lenei atinae, o le toe faaopoopoina lea o lona umi o le auala see po o le tatou runway mo vaalele mai le 700 mita o lo o i ai nei i le 800 mita, ma o le atili ai ona taoto lelei malae vaalele i sona taotoga mautu ma sili atu lona saogalemu. O le tau atoa sa toe faalelei ai lenei malae vaalele, faatasi ai ma le faaopoopoina o lona umi i le itu i sisifo, e tusa lea ma le 2.6 miliona. Ia tatou suia ai loa le gagana foi lea, This is small money, big airport. Atonu o lo o tuufesili pea lo tatou atunuu ona o lenei atinae ua tele faiga a taitai o lo tatou Malo e faia i ai, ae le iloga lava ona taoto i sona taotoga lelei. Peitai o lea ua faamaalo iuofe atu le faamoemoe ma ua taoto lelei taiala ma fuafuaga mamao ua matuā mautu lelei ina ia mautinoa e le toe tulai mai se faaletonu o lenei lava atinae taua. O le taimi nei, ua le o toe faaaogaina a tatou malae vaalele e lua o lo o i Savaii, malae vaalele i Asau ma le malae vaalele i Maota, ona o le tapunia o le malae vaalele lenei i Fagalii. O le upu moni e fai taufia miliona o tatou tupe sa fausia ai malae vaalele nei i Salafai. Ma e oo mai i le taimi nei, e faitaufia foi miliona o lo outou afu liligi o lo o faaalu ai pea i le tausiga o nei lava malae vaalele. E aunoa ma se vaalele e toe agai i ai, aunoa ai ma se tatou tupe o toe maua mai ai. O le vaiaso fou lea e fuafua le Samoa Airways pe amata ai ana malaga i Fagalii. Ae mo le Talofa Airways o saunoa lona pulega po o se taimi o le masina o Iulai talu ai tele ni aafiaga o le vaalele ma taugata tele i le tausiga o le vaalele mo latou pe afai ae faaaoga mai le malae ma lona tulaga o i ai i le taimi nei, aemaise o le tā lea e see ai vaalele e talatala tele. O le pese Samoa Matalasi ua toe tuufaatasia ai nei e le Vision Recording Studio ma usu lava e tama tuai o le tiamaa e pei o le Afioga a Pagamalie Iopu Faivalu Tavita Leiataua Mose ma Vili Leilua Ieru. O le pese na tusiaina i le masina o Setema 1977, ma o Setema o le tausaga nei e atoa i ai le 46 tausaga talu ona fatu lenei pese. O se tasi o pese na lauiloa i luga o le faaili a le Five Stars, ae o le tiamaa e ana ia le fatuga. O se pese ua lauiloa ma ua toe usuina e tagata pepese ma e faapea mai nisi o le vii lona lua lea o Samoa. Saunoa le Susuga Vili, sa i ai pea le naunautaiga ia toe faafo'i le pese i le faigatonu ma le agaga sa tusia ai, faatasi ai ma le toe faaopoopoina o le isi fuaiupu i le tula'i mai o le ulua'i Palemia Tamaitai o Samoa ma le Faigamalo a le FAS ua i ai nei. Se faaopoopoga o le Samoa Matalasi e pei ona faalauiloa ai nei i luga o le ala ata le Samoa Entertainment TV. Mai Apia ma se faaopoopoga o na atamua i le aso a taeao i le alofa o le Atua ae faasoifua ia.